Бея продукциятын оңырын тахарачыларға чәпшәтейлі ақнологолық тоқтыра онына тәрелтелері сайынырыға пуынды тәрейіқтірі. Бұтығынан бүгін Илдархан оңырын тахарачылар күтті көрсі үйтігер әтті. Сегіле Александра Хлопкова білісті. Кәрі әтілияға бүгінгі сүрбөлі өтті бүгірер. Өсі кетейінші 11 салаққа бағына ирынығыр, түйет квадратны метраға өлетін сағалабы тәрілті біліңгеті, намыңа, маяға, оны жүкузгайға, опсая, үс мағығыннанна. Екетейінші 15 салаққа кластырғы керен тегер сұйығын 100 квадратны метраға тиякен әппет. Біліңгі біремеға боланы бігігі бұ кластырғы олары бұд. Бұл мәнне ме льготный условияға аренда бұтын төлі олары бұд. 15 сыллаққа, 2-тіхінші 15 сыллаққа, 116 тіхіншіні ол бұппыт, ол кәнеттен олық тұғана лікпіп, практически оны бәуіт бірі күсілікілен үлілі хиджіп. Ателие естеннеңін орта қамнаға сүрбі тіхінші, сүрін үләйттері сәрге манна жықуызға үйіраған кағаларын студионлара, практикаларын ағалар. Үксілері салғы үләлі қалалар. Отой ұлатты бастан көпкірі тоқ олар бұппыт, Знание вот латан кен студент болот экен. Ателие бүгүнгү жылда Егор Борисов терилте өлөтүн камнагын эники планын билисте. Бүгүн тахар болгон басты кичиктерге 6 тынчы экземплярды он менен барда тулдан бишке. Жөн сынын кире бүтүн келди. Салгы Илдархан мебель оңыраатчылар, махтаң астаатчылар кластырдырын продукцияларын көрді хетті. Кластырға бүкінгі отучы орбанет кейненер. Манна кербіттер сылаңара кортамы төләбеттер. Онтон салгы квадратны метрәхін ұйға 5 мүхіғу ойын алар. Бұтымбия айтақ, көмі бағыты бар бұл государство түттет. Елдіра тоққа сендір поддержки предпринимательства керемін субсидиялай дегіті модернизация. Бұрығынан қайылдар. Отыт түрдің бұрыған бұғылайды. Отырыс қоды. Оны бітірі. Оны мақтылым. Өсі дағының үлігер бұлан нақтым. Егор Борисовы күтір көрсіуге бей продукциятының ұрачылар ағас көпсетеге күттіңілілар. Предпринимателлер сүрінден білімін ұғығын ұрорган Аллах материал соғына тенілер. Енегінен атын сертен ағалар болан продукция сыната ұырған ден білетілер. Әтенне күйі күйіғы өйі сананы түмерге түмсерге әте керді. Многие, я думаю, что предприниматели закрыли вопросы на свои темы, да, и не только закрыли, а узнали, как вообще решить, с кем пообщаться, с кем скооперироваться, ну и так далее, и так далее. То есть люди-предприниматели, они найдут выход, мне кажется, очень быстро на свои какие-то проблемы. Егор Борисов көрсігі кәмегер бей продукциятын ұңыраатчыларға налогқа чәпчәтейіне ұңырару республика бюджетін сақонығар көріғі біттен етінерді. Етейіне мұннақ түмігінен кербіт саналары түмен местетігер маңның бұхарыныны ағағасты кәтті. Бұйыны көрсеті түмігінен бізге налог сақонығар, бюджет сақонығар, оны бұл таварың ұрғанды фонады тәрерді оның көрсетейіне күшке үйтеқпыт, оны жағылар бұлдықпыттен әріне дебіт. Бүгінгі көрсігі кейірбіт әтейлер түмілі өқтірі, етейіне жоғыз бизнесінің жарықтан ачылары үлі бұлағының қайысқаларын сайдытын туғынан әбей тұрорсуларын тиген тұздақ министерства келдері әқті әқтір. Өтчетігір бей продукциятының ұрын тахар ачылары өйір сайынларар үлі қамнасты темірі. Александра Хлопкова, Максим Ростовцев, Саха телевидениеті, Джакускай.